Sei tingzin hei church tw bammei lam khou mata khat kathay nchamh khou twna ning the. Church twmei tuang kabah hei tabui cho tw e thei, Greekmei la khou ecclesia twna kum sa the. Mi tuang kabah nthukmei kiu thu, a call out people. Kum mak ge thei believers twna ni kum sa nuh the. Mi hei aniu New Testament khou hei thu, ni khatna sini building tei hei church twna sa mak ge, kum chat ki lwmloumei member ta tei church twna kum sa pi tuang the. Believer tw bammei hei nang ta ni sa pi tuang the, ata ni sa pi tuang the, lwmloumei akhat ta sa pi tuang the. Tau hei Peter khou bam Jisu Khrista ruina sa pat kanmei tei kumna khou e, ai rui nang khou kadilou tuang e, nang hei Peter the, mi tau daic ru khou hei atuang phuamling kasiamh thau puni. Kumna tau tarui raengc kat rui ni mi ta hei ngam lak khe, twna kum sa e. Mi khou e, tabui zaeng khou rui bam Jisu Khrista ruina Peter khou sa tu cho tw e thei, Peter ruina kamei confess sw kan the, mi kiu thu, nang thu ringhmei Ravguangc Nac Mpouh Khrista e, twna kamei ruina sa tipi zaeng khou rui karuh khou hei church hei kasiamh thau puni the, twna kumna sa pi tuang ni the. Kum thena, sei hei, sei tingzin guanglou bam gaymei guay, church lam hei than than thiak thiang aniu tat dat puni the twmei tei lwm gaymei tei nai. Church tw bammei hei baihmei ta ramh mak khe, lwmloumei maansei, Jisu Khrista khou lwmlou kanmei maansei ta tei sa pi tuang the. Jisu Khrista hei tu kum pu cho tw e thei thu, kamei hei kapu ruina ndiulou tina, aniu khang thei phaan linlouna Calvary Cross khou ryanra khaeng thei lana kazay nzuk keylouna ringcthau dat kanmeipu Jisu Khrista thau teiloumeipu tei the. Twmei hei nthan thiak thiang a, Peter ruina confession sw patmei ganv khou, sandauh patmei ganv khou, Jisu rui ni atuang church hei kakhou kasiamh thau puni the twna sa kan tuang the. Mi hei church twna sa bammei hei maansei rui ramh mak khe. Ai rui church sw ni tu tin sw ngammei tuang ramh mak ge. Nang rui ai church khou kazauh ni e tu tin ni kazauh ngammei tuang ramh mak ge. Kum zat ki mi hei thu Ravguangc khou rui guangmei tuang de. Nang ni ai ni mi tuang members hei sw ngammei tuang ramh mak ge. Kum zat ki Ravguangc khou na ruina tiguangpui tuang de. Nang khou Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui kachulou tina Jisu Khrista khou lwmpui tuang de. Kum mak ge thei nang aniu guay hei lwm ngammei tuang ramh mak ge. Maansei khou rui ramh mak ge. Kum zat ki Ravguangc khou ruina guangpui tuang the. Kum tina lwmloumei nunc, Christianmei nunc thu bailat lanmei maansei de. Aniu kandihmei nunc le twna khat sini ncham mak ge. Aniu hei thu bailat lanmei maansei nunc e twmei kumna reymei khou salou ni pi tuang the. Kumna church member tu e thei aniu hei mega church kaniw ruina count swmei hei church attendance ta ni sa pi tuang the. Kumna ravkai ku gayna kummei nunc tei ni kumna kaniw count swna ni sa e. Kummei zat ki aniu Baptist nunc ruina swmei thu church attendance ta ni the. Kumlana transfer certificate lou guang a kazauhmei ta ni church member twna kumna sa the. Kumlana tithe tina bammei nunc guay ta tei member, Baptist member twna kumna kau pi tuang the. Kummei nunc hei active members twna kumna sa the. Kum tina church hei, aniu tuang church hei naina bammei tuang the. Nang ai hei church the, church member the. Kumlana tau hei lwmloumei baihmei nang chana puna swanrei panrian ni aniu pang khou kazauhna bam e. Aniu kariumei church, Emmanuel Baptist Church twna sa bammei hei, khou hei kariuna bam gaymei guay tei nina phuamling aramei la khou sa pui the, church twna sa pi tuang the. Mi hei ni aniu meic gaymei local church khou kariumei nunc the. Mi kumhmei maansei nunc hei tukumhmei nunc cho twna karo rana thay nthan thiak thiang a bam khang kumna salou ni pi tuang e. Mi kiu thu nang ai hei mi tuang bam Jisu Khrista tuang church member the ni, member ram mak cho twmei hei aniu tau hei zauc nchamlou khou, reymei khou Ephesimei 1 tuang 7 khou kumna sa e. 1 tuang 7 khou, kalam thu Khrista zaypaan rui aniu ta thuak patlou the, twmei thu aniu paap kuaklou the, kazauzian daihmei paan rui. Mi khou hei sana bammei hei Jisu Khrista tuang church member sw nimei hei, church twna kau nimei maansei hei tukumhmei maansei cho tw the thu, Khrista zaypaan rui aniu ta thuak patloumei, Jisu zay ruina luangc kailoumei, Calvary Cross khou ryanra khang a, kapy khou rui, kaphay kabangc khou rui, kakuay khou ruina, buizam zay khou ruina luangc kaimei zay ta ruina kapaap guay ta kuaklou lana thuak patloumei tei church member the. Jisu zay ruina thuakloumei nunc tei church members nunc the twmei khou hei than thiak thiang a hylou the. Aniu paap kuaklou the twna kum sa e. Jisu zaypaan khou rui ramh mak nga paap kuak ngammei tuang ni khat sini mak ge. Kummei zauc tiki Jisu Khrista zay luangc kailoumei paan khou na ruina aniu paap guay kuaklou pi tuang e, swn thatlou pi tuang e. Jisu zay ruina liuloumei khatnina swn thatloumei, khiun thatloumei maansei nunc tei kachang kalingmei bam Jisu Khrista tuang church member the twmei kumna thaylou khou, kaneimei khou Rom 5 tuang 9 khou ni kumna salou e. Rommei 5 tuang 9 khou. Kumna sa e, kazaypaan rui aniu ta ravchaptatmei swna chaklou the, kum thena kapaan rui aniu ta Ravguangc lungpuam khou rui gulou puni the, khou ni salou the. Aniu church member the twna sa bammei nunc hei, tukumhmei nunc cho tw the thu, Jisu zay ruina thuak patloumei, kazay ruina niwloumei, kumna Ravguangc lungpuam guang nimei, mei kuam khou kai nimei khou tei ruina kaloumei, guloumei. Kumlana maansei na swmei thu swan the, Ravguangc mikzauc khou khat sini biu makmei, nthuih makmei di the. Nang aniu guay hei mei kuam ta khang ngasi bammei maansei the. Kumna zauc tiki kazaypaan rui aniu ta ravchaptatmei swna chaklou the twna kum sa e. Jisu zay tei ruina, kamei ruina, kapy khou sauh pi run, kaphay kabangc khou zapi zam zay, kakuay khou pui zam zay khou tei ruina luangc kaimei zay tei rui nang ta ravchaptatmei tiswlou tuang. Nang aniu guay hei ravchap ta ngam mak ge na, maansei na swmei lungning, maansei na swmei tuang latsa lu swan, maansei na swmei tuang taanv kheiliak lamchan hei ravchaptatmei khat sini sw ngam pui tuang ram mak khe. Kumna zauc tiki Jisu zay paan na khou ruina nang tei hei ravchaptatmei tiswlou pui tuang e twmei hei Ravguangc lat khou kumna than thiang a dinclou the. Kathumhmei khou ruina tabui kumhmei tei Bam Jisu Khrista nac cho khatnina katuang phuamlingmei cho tw e thei, reymei John 1 tuang 7 khou kum salou the. Kamei gaanhmei khou bammei kumcna, aniu ni gaanhmei khou bam e thei, aniu nchamc the, khatni Kanac Mpouh Jisu zei rui aniu ta paap guay khou rui sw nthanlou the. Nang aniu guay hei thuimei kumna kathen nthan ngam makmei maansei na. Kummei zat tiki Jisu zei na ruina nang paap guay tei kuaklouna sw nthanlou pi tuang the. Jisu zei tw bammei kaman kungmei zei the. Kumna Jisu zei luangc kailou mak khwan e thei aniu hei nthan ngam mak ge. Jisu Khrista tuang zei paan khou na ruina aniu ti hei sw nthanlou pi tuang e twmei hei sa e kumna thaylou khou. Nthanmei twmei hei aniu tuang panty khou ni nthukmei ding e. Aniu tuang pumc khou leina leisa guang mak khou tw ni aniu hei puanrai ni nthan khang kage na ning e. Aniu pumc ni nthan khang kage nai. Aniu kai ni nthan khang kage nai the. Aniu tuang taw ni, aniu tuang kandih hei nthan khang kage nai ding e. Kummei zat tiki aniu hei nthan ngam makmei twmei hei kumna nai e. Sa hei, ai Kuala Lumpur thangc tatmei hei zaeng chakiu ta re. Zaeng chakiu tatmei hei, chaeng khou tatmei kiu thu aeroplane khou tat tina katuangmei ni guang khang maek ding e tiki, mi tuang Kuala Lumpur, capital city of Malaysia hei than thiak tw timei tho. Ai khang gup tuangmei hei khat sini, kakhiau twmei khat sini maek ni the, mbut twmei hei. Kumna kathuplou khang sini maek e, kathup tini pan mak e. Kumna chaeng khou ni aniu dungc kei tini, kumna thu tini, kakhiau twmei, phuan phum twmei sini aniu bangc khou kahi tow ngam mak ge, arammei church khou tu thu ti ta phuan pat puni twna ning e. Than thiak tw ding the, pumh gay zay gay khang ni ding the. Kumna nthanmei twmei hei mbaanv khou na sini, hei di kamv kha gay e. Ravguangc tuang mathangc khou tu nthanmei hei thuk liangmei the, twna kum sa e. Kum zaeng khou rui, aniu hei nthan ngam makmei nunc e. Kum zat ki Ravguangc rui na thu kanac khang kauloumei, kamei nthanmei kumna nthan kaniw khang ta, aniu tei kaulou pi tuang the. Jisu Khrista lwnluina aniu tei hei lungc kang khang, kanac nunc sw nimei hei ni nthanna lungmei tei hei kahaw pi tuang the. Kum zaeng khou rui aniu meic gaymei hei nthanmei panty khou aniu lung khang kage nai. Aniu tuang lungning ni nthan nin the, aniu tuang latsa lusuan ni nthan nin the, aniu tuang kheiliak lamsa ni nthan nin the, ramh guayna nthan nin the. Aniu tingkauh kandih guang nimei twmei thu nthan mak ge thei aniu guang ngam mak ge. Paap phungmei tei rui thu neih khatna sini tingkauh tei guang dat ngam mak khe. Kanac Mpouh Jisu zei rui aniu ta paap guay khou rui sw nthanlou the. Jisu zei paan khou na rui nang tei hei sw nthanlou pi tuang the twmei sei tingzin hei aniu ningtowlou khou. Kumna Jisu Khrista tuang phuamling khou hei, mi tuang phuamling, aniu kariumei tuang phuam, lwmloumei guay kariumei, kau lang patloumei, kandihmei khou rui na baina kauloumei, kalang khat bam khang, nthanna bam khang, kau patloumei twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kapy the. Aniu Ephesi 5 tuang 23 khou tei zauc pui the. Mi tuang phuamling tuang kapy thu thow cho tu the. Khou e kumna hylou e. Khrista hei kamei rui gu patloumei kapumc phuamling tuang py swmei kumcna, gaanv hei rui ni now tuang py e. Khou e aniu rui na thay nimei thu phuamling tuang py twna kum sa. Khrista rui na aniu ta thuaklou the. Kumna kamei hei rui na kapy the. Kabangc khou ramh guayna hei lou pi tuang ni the. Lwmloumei nunc guay hei Bam Jisu Khrista bangc khou kumna bammei tuang the. Kamei rui na church tuang pikuang rau the twmei aniu muh rui khou. Kaneimei khou tabui cho tu thei, reymei Korinthia 12 tuang 12 khou tei aniu zauc e thei, kumna how e. Mi kiu thu, meicpumc khou hei nanuh mpeyna nai, tiki mi guay tei pumh khatna de, Khrista hei ni mi tei kumh tuang e. Aniu khou hei local church twna sa bammei, Emmanuel Baptist Church twna sa bammei hei, aniu thaymei guay kariumei tuang the. Nang ni the, ai ni the, aniu kariu timei thu aniu khat khat ta ni thay ding the. Kumna aniu taanv taanc cham ning khe. Taanv taanc chammei hei, chwn cham lung cham e twmei tei lianmei tuang ni the. Aniu Poubauhmei tuang tak tuang ni tuang cham mak bam e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta nzian e twmei ta aniu lianmei tuang ni the. Aniu local church hei ta kumhmei nunc cho twmei hei, aniu katinna kha kumna ningtowlou khou visible church, howmei church twmei kiu nang aniu ti hei the. How makmei church thu tabui thangc cho tu thei thu tingkauh thangc tei the. Khoutei ni Poubauhmei Jisu Khrista bam puni the, khatni na lwmloumei nunc guay zaengna khat pi nunc kiu tingkauh khou guang puni the. Mi tei rui na invisible church, how makmei church, tau tau swna thu aniu hei howmei church khou, aniu meic gaymei kariu bammei tuang the. Lwmmei guay kariumei tuang phuam hei mathangc mathangc swna kumna nai the. Aniu Emmanuel Church kumhmei ti hei local church twna ni kumna sa the. Kumna, tau hei RBCC twmei hei Nruangmei Baptist Churches Council, Nruangmei guayna tuang phuam ni nai ding the. Hei rui na phumdai the. Kumna mathangc khou MBC tw bammei hei nai ding the. MBC, Manipur Baptist Convention twna kumna nai the. Mathangc khou tei CBCNEI twmei ni nai the, North East tuang kalang khat rei kumna nai. Mathangc khou ni tau hei, sailuan hei ai Malaysia thangc tatmei tei, Asia Pacific Baptist Federation tw the. Mi hei kandih kabam guayna khou rui na guangna kadam lan cham tuang the Asiamei nunc guay. Kumna mi khou tei zauc thay zauc how makmei rana ding khe. Tamenglong ta ni thay dat mak khe, Manipur ta ni thay dat mak ding khe, India tw ti the thay the. Aniu khat khat ta thay nuhmei India twmei na ding thena. Maansei khat khat ta zauc thay mak khe. Aniu college guang chamloumei saeng a thu ariulou e. Kumna mathangc khou tei kandih kaguayna tuang swna Baptist World Alliance twmei nai the. Kandih kaguayna tuang phuamdai ni kumna nai e. Mi hei aniu Nruangmei kaniw hei thay dat bam tuang ra mak khe. Kumna cha tiki MBC tuang level kumhmei, CBCNEI tuang level kumhmei khou na kha kumna takan din the. Kumna aniu jati khou na sini mi tuang hei thay ngam mak khe. Kumna cho kin sailuan hei ai taloumei ganv khou kumna leader nunc guay ta ni zauc thaylou ding khe, ariulou ding the. Kumna mi khou hei ntumei tuang phuamdai ni nai ding the, youth nunc tuang phuamdai ni nai the. Hei na ramh mak nga ryanramei khou kailoumei tuang relief tina bammei tuang phuam ni nai ding khe, theological college kasiamh palana bammei tuang phuam ni nai ding the. Kumna kazauh hei kaphuam kaisi kumna damclou dana nai bam e. Mi tei ni aramei church ni kadam lan cham khang tei aniu huayney bam khang kage nai ding the. Aniu lwmloumei pang khou hei kumna mathangc mathangc kumna nai. Aniu Baptist Church tw bammei hei mpeyna kha gaymei tuang phuam the. Mi kiu thu mathangc manau nana biblical swmei tuang phuam akhat the. Lwmloumei guay thu lwmloumei nunc, baihmei nunc lat twna kariu nina re twmei tei Bible khou hylou e. Kum ti bi zaeng khou rui mi hei takaina bammei tuang e twmei kumna ningtowlou khou. Khou hei aniu zauc pui thei, Jerusalem church khou tei ni maansei kazauh hei gaisi naina bam e. Khou hei, zauc kei pw e the. Mi tuang kaniw phuam dai, local church khou tei, Corinthiamei tuang church khou tei, 12, reymei Korinthia 12 tuang 13 khou tei kalam thu kaniw meic guayna ta, Jihudimei ta ni, Greekmei ta ni, bangc ta ni, ningswmei ta ni, bumaengh tei rui pumh khat khou lup kariulou the. Kumna aniu meic guayna khou mi bumaengh tei tiilou nchamc de. Kum tina aniu tuang phuam hei nchamc rap di the. Tau hei aniu rui na lwm bammei Ravguangc hei baihmei nunc, Baptist tuang phuam daihmei nunc rui ni, kumna nchamc rap rammei tei, lwmmei tei bai datmei tuang mak khe. Pumh khatna khou aniu tei kaulou pi tuang the, Poubauhmei Jisu Khrista rui. Kum tina, hei thu Nruangmei, kumna the Kukimei, Ntaimei, kumna the jati baih baihmei, kumna sa dat mak khe. Kum sa ki lwmloumei phuammei khatna di the. Ravguangc rui na, Poubauhmei Jisu Khrista rui na zay kariuloumei phuam the ta tuang e. Mi khou Paul rui na latgiam swna kumna saloumei kiu thu, tabui cho tu e thei, aniu pumc nanu hei phay ni nai the, baanv ni nai the, nukuan ni nai the, mik ni nai the, mi katuang taanv hei baih baihna kumna taanv the. Aniu tuang pumc khou nanu peyna naimei hei katuang taanv hei, katuang function hei baih ngam pri tu the. Kaniw tei rui na kalung bam gay twna aniu hei ring a bammei tuang the. Aniu pumc hei ring a bammei tuang the. Hei tei kumna sa e, lwmloumei nunc guay rui na kariu lana, Poubauhmei Jisu Khrista hym tidaina bammei hei aniu zauc pw e thei, reymei Korinthia 12 tuang 28 khou tei, Ravguangc rui phuamling khou reymei khou latdiutatmei nunc lou the, kaneimei khou muhzwng nunc, kathumhmei khou latdinhmei nunc, mi tangv charynmei pumtan taanv taanhmei nunc, mi tangv tigaymei nunc, nkhaloumei nunc, taanvpy sinmei nunc, thay makmei lat samei nunc tiilou the. Ravguangc rui na aniu mathiuna khou gift hei baih baihna tiilou the. Ta ngam nuhmei tuang pumtan ningting tei Bumaengh paan khou rui aniu khang baih baihna tiilou the. Mi kaguay hei Ravguangc hym tidai khang, church hei Jisu Khrista hym tidai khang the. Jisu Khrista khang lung khang the. Kumna aniu hei, tei kumhmei nunc sw ni cho tu thei, life is mission. Aniu tuang panty hei mission kiu the. Jisu Khrista ta Pu Ravguangc rui ndiulou the. Pu Ravguangc rui na ndiuloumei kumna Jisu Khrista rui ni sa aniu ta ndiu dat tuang the. Aniu khat le khat khou Khrista ram gay tei lungclian khang, nang rana kai khou lungc a bammei tei ram gayna, dungc a bammei tei ram gay. Kum chaki ravkai khou guang lana, lwmloumei nunc guay le bam cham lana, taanv taanc chammei ta tei sa tuang the. Kum thena sa e, rammei tuang church suai, sa luan hei, maansei ganv thumh hei maning the. Kumna church tuang leaders guay ni, members guay ni ryanramei dam tei lan chamlou ding khe. Mpeyna kha thuanc ku hak e, rammei church member guay ta. Kumna maansei ganv thumh theiclou ding the ki, nchamc rap rama, rey nungc tei ni kathumh, kaneimei nungc tei ni kathumhmei nungc tei ni nchamc rap rama, mi gaymei khat le khat tuang ryanra tei kadam lan chammei hei aniu Christianmei tuang riak kiu hei ra the. Nangniw khat le khat ta nzian o, nangniw khat le khat ta kadanv kari o twna sa bammei tei, rammei tuang church se chapchana sailuan hei takei pi tuang the. Mpeyna kaneilou e, church member guay ta thuanc ku e. Mi hei kumna aniu sw nimei tuang the ta tuang e. Thei sw kaipummei ganv khou aniu khat le khat ta kadanvlouna, huayneymei le kazauh lana, khang khiuloumei hei aniu khang daic liangmei church kariumei tuang, Emmanuel Baptist Church kariumei tuang kabangc thaumei kiu thu, theihmei ganv khou saruk lan chamloumei, kadam lan chamloumei hei number one the. Kumna kaneimei khou thu tabui cho tw e thei, marriage hei, wedding, neihla zaeng gaymei tuang dam, lan cham khang tw e thei. Kumna, meic gaymei guang suaina guanglou the. Thowkumh e church khou thu kumna church huay meic gaymei, aniu thu invitation tiimei tii makmei kalang nai dat ding an se ki, aniu mi hei ni neih khat ki thu thak kan pung e twmei tei ni lwm e. Church huay meic gaymei marriage hei sw khang, tu khang zaeng khang ta ni ramh mak ge na se. Kumna chau ki neihlamei khou tei kadam lan chamloumei. Kum tina Friday nung ni aniu now swan ning the, meic gaymei guang suaina guanglou the. Aniu Sunday morning ana aniu church ruina nuhlou e the kumna sw bam nuh de. Hei na ramh mak nga occasion khou ni aniu now swan palana ni bam nuh de. Kummei tuang neihlamei akhat le khat ta tii neihlaloumei, nkhaw kariloumei, neihlamei khou neihla nchammei, ryanramei khou ryanra nchamlou bammei twmei local church tuang, aniu tuang thau nthukmei kiu mi hei ra di the. Baihmei mak gana, neihlamei khou tei neihla nchamlou, ryanramei khou tei ryanra nchamlou twmei hei thukliangmei church tuang members nunc tuang thau kiu mi hei the twmei hei. Sa e church twna sa bammei lam khou Jisu Khrista khou lwmlou kanmei kamei tei thu, heikumna lungc puni the twmei hei kumna salou pi tuang the. Tau hei Universal Church twmei thu kandih kaguayna kariu lana ai tau sa kei kanmei tei kumna kariumei ni mpeyna kha nai e. Mi khou tei ni aniu kadam lan cham bam puni, aniu local church na ramh mak ge, RBCC na ramh mak ge, kum sa ki phuamdai kariumei tuang ni naina bam e. Mi tei ni kadam lan cham bam gay pi tuang the, kandih kaguayna thu aniu church thu kumna kapaeng ni tapat tei makmei thu kummei dam mi lou mak ding the. Kummei zat ki arammei ni thei thangc thu suai mak nga, kandih kaguayna tuang dam tei ni lan cham bam puni the twmei lwm gaymei tei nai the. Kumna sa hap kei dana church tuang program khou Christmas, kumna the New Year twmei tuang program ni nai the, na ramh mak baihbaihmei tuang program, church tuang program ni nai the. Mi kummei hei church member nunc guay le twna neihla nchammei tuang daic liangmei program khou thu Christmas hei the se. Church member sw makmei, Jisu ta kakaipouc swna laalou makmei nunc thu Christmas nung hei guang bam tuang ramh mak ge. Ai thu Christmas sw dam makmei tingkum ruh the twna sa bammei sini nai na. Kaniw guay tei thu lwmloumei nunc guay le twna kadam lan cham makmei nunc e na se. Bammei Jisu Khrista khou lwmlou kanmei nunc guay thu church ruina kum khou ni twna dinglou kan e thei mi khou tei kadam lan cham ni ni the. Christmas tw bammei hei aniu kandih kaguayna neihloumei tuang dam ni hena. Aniu thu lungcsi tibi zaeng khou rui Christmas ni sw suina ni sw ngam mak ding e. Mi rammei thu tei November bu khou rui December Christmas khang ngasi kaniw kai decoration sw suina swlou ding the. Christmas khang si Jisu Khrista khang rui twna Ravguangc hymdauh khang rui charynmei tuang tandaihmei talouna kaniw khou naimei kasang tei phungc pat lana kumna bam Jisu Khrista khang lungclou lana bam e. Heikumhmei ganv khou Khrista ram gay ta meic guayna rui how khang aniu town cha se sw ni, hei Christianmei tuang town e twmei lianmei swna, lwmloumei nunc nai e twmei tei lianmei swna decoration e ni sw khang kumna sw bam the. Arammei aniu hei town khou e December khou ruina sw kahow the. Kum sa ki kandih kaguayna tuang swna thu November khou ruina kahow tuang ni the. Kumna aniu ni kumna kalaina ni guang puni mei the twmei tei lwm gaymei tei nai the. Kumna Christmas ganv khou e lungcsi ryanramei ni nai the, tuthui zanthui langmei ni nai the, pheyban maekmei ni nai ding khe. Kadaw chaliangmei galiangmei Poubauhmei Jisu Khrista ruina kapanty kaguayna tiipatloumei tuang khum ngai daliangmei tuang the. Kummei khou e nang ni Jisu Khrista zanc zaeng khang rui ganv khatna khang sini sei kum 2025 khou e tiipatlou khang kage nai the. Tuzangmei tuang tii bam nuh e. Tai nap saeng KG khat na sini tii bam nuh e. Kum the zanc, nang rui tuni liangmei zanc tei, KG khat na sini lungcsi liangmei khang, tiilou khang kage nai the. Kage naimei bam khou tei, mi hei kachang karing kalingmei real Christmas twna meic rammei rui sa bam tei. Christmas thu sw gay hak the ki, Jisu Khrista zanc khou rui na aniu ramh khat na sini talou makmei, tingkum phu gay si ta kaning the ki, aniu zanmei khat na sini kummei tuang tii patlou makmei, talou makmei twmei aniu khang maanmei the. Kummei zaeng khou rui sei kum thu, aniu Christmas guang nimei khou, Ravguangc rui na nang khou kachuklou puni de. Ai thow khou tei ai Ravguangc nang khang talou se cho twmei tei, Ravguangc khou than de tha, Ravguangc Bumaengh rui nang khou tithaylou rap puni tuang the, nang lungning khou tithaylou puni the, kumna kachuklou puni the. Bumaengh Nthanmei rui na sa samei tei aniu thu piu nin the. Kumna taanc pat khang sw nin the. Life is mission. Aniu tuang panty hei mission kiu ra di the. Nang rui lung bammei hei Khrista hym tei lungcdauh pat khang twmei daic liangmei tuang the twmei kumna salou nimei tuang the. Kolosi 3 tuang 23 khou ta asa ling ani bam ding the. Maansei khang talou tuai twna ning riu, kummei cho ki, Poubauhmei Jisu Khrista nang kaipouc kahak khang talou tuai twna ning a, lung gutna taanc suina talou o twna kum salou the. Sei aniu Ravguangc tuang suaihiam mi laatow puni the. Sei kummei galiangmei tuang tingkum the. Kumna December tarik 10 khou rui na 12 hei taw Nruangmeipui nunc church phay nei 14 khou rui na guang puni the. Mi khou hei nang ai rui na tabui tuang simrui Ravguangc khang talou ni cho? Tingkauh guangpui nunc nungc kiu, aniu tingkauh guang puni the, sei guang puni the twlou khou, guangpui nunc kiu, thowkumhmei thu kum sa puni the tu e. Ai nang khang gayna taanv talou kan the twna sa puni the. Kum zat ki Jisu rui na kumna daw dat puni the. Nang ramh khat sini talou mak khe twna kumna zinghmei bam thangc tei tat tho twna ndiulou puni the tu e. Thowkumhmei ta thu, nang taanc sui ding the. Nang rui na akhang mpeyna kha taanv talou the twmei ganv, ai tabui tuang talouna cho? Bam Jisu nang khang ai khat sini talou mak ding cho na kum samei ganv khou, nang rui na sunu na nianmei nunc daeng khou talouna bammei, hospital talouna bammei, tu khang zaeng khang maengmei nunc khang nang rui titu tizaengloumei tei, ata titu tizaengloupui tuang the. Pheybaanv maeng bammei khang nang rui tiiloumei tei akhang pheybaanv tiiloupui tuang the. Neihla zaeng gaymei tuang damv tei lou tho twna kau gat puni the tu e. Kumna sei aniu khang kadaw chaliangmei gayliangmei Bam Jisu Khrista zanc khou rui na simrui sw khang arammei church tei kaulou the. Pastor khou rui thauna aniu chowkidar, members, leaders guay simrui sw suina sw khang, Bam Jisu Khrista tuang simrui sw bammei tuang the twna lungning gutna, neihlana, nchunzaeng a simrui sw suina swlou khang tei kum samdalou khou, mi aniu church lwmloumei nunc kariumei tuang phuamdai tei aniu sei kadamlou puni the. Mi tuang damv hei aniu ni latsuina loulou kho twmei kum salou ni e. Sei hei Kuala Lumpur Baptist Church twmei hei thu, kaniw hei mega church the. Jati guay hei na kariumei tuang khe. Mizorammei thu kaniw tuang service ni nai ding e. Hei rammei tuang church sw tei. Kumna tau hei kandih kaguayna khou rui kariu lana sw bammei tuang church mei the. Chinamei nunc zauh gay the. Kumna Malaysiamei nunc kazauh gay the. Kaniw hei arammei church di daw mei de. Kumna kaniw hei pulpit area kaniw thun thiam mei e arammei tuang suang. Kumna karamhmei hei sw thu sw sui hak ding e. Members thu aramei suang gay lana khang the. Kumna kaniw ruina swmei kiu, ngakmei kiu, nkhamhliang nungc tei, tau hei Asia Pacific Baptist Federation khang ta lak ruh cheng ringu hei tii pat re ne. Kaniw rui simrui sasuina salou the. Hei tei na rui sini pian mak khe na, kumna syan hei nganv tii pat dat tuang. Kummei tuang church hei thu, charynmei tuang church ding khe twna ning e. Kumna aramei tuang church ni, Ravguangc khang talou ni changna taanvmei church sw khang sei luan hei, 2025 khou gayliangmei tuang church hei, nang khang akhang tiguang puni the. Aniu tuang ngai tuang chairman ruina, nang ni kumlou pu si twna samei ganv khou tei, ai tabui talou cho twmei sini thanrayna sini bam khang kage nai ding the. Kumna taanchuina talou khou aniu phuamling kariumei tuang kabangc thaumei thu, khat le khat ta khou kariloumei, simrui sw kariloumei, neihlamei tuang puni, ryanramei tuang puni kadamlou nchamlou bammei ti hei, church member kaikhunc akhamna khou lungmei twna sa pi tuang ni the. Aramei nunc guay hei, khat le khat tanzianna kungna kadanna, neihlamei khou ni, ryanramei khou ni kadamlou ncham tan tana bam khang katiulou pi tuang the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho.